Outra. Eu tapei o radar com o stringer, né? Se que tää ringi. No? Oot mä oottanut itse polttara vielä minä. Ma ei tea, kun rat... sinna risti keeraks. Niimoodi, jah? Proovi nüüd. Okei, see on halb mõte, no. Sitta lendab välja küll. Suure voogu! Rohke voogu! Rohke voogu! No siit peab üles saama, no. Muidu tuleb auto maa müüa, no. Aga kurat ei tea midagi, raisk. Rohkem hoogu! Päris mõnusat häält teeb, raisk. Jah, ei seda kindlasti mitte. Tegelikult sellise rehvi kohta päris madala väike mustriga. Selle tüübil, kellelt ostis, oli mingi väga jõhkra profiiliga rehv ka. Aga need rehvid, ma ei tea, tahtis just mingi 800 euri nendest saada või. Sitta poov üles ka. Päris korraliku litiga tuleb. Mis sa sõna ära?